أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. Pertama, maka hendaklah engkau peliharaakan lidahmu daripada berdusta. Sama ada berdusta tadi sungguh-sungguh atau hanya bersenda-senda, bergaya. Maka jangan engkau biasaakan hidup itu berdusta dengan bersanda-sanda sekalipun. Karena yang demikian itu akibatnya membawa kepada berdusta yang sungguh-sungguh. Dan dari karena inilah berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, karena biasa begaya, bedusta, akibatnya jadi bebujuran menggawi bedusta. Imam Ghazali menasehati bahwa berdusta itu ibu segala dosa yang besar. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "إياك والكذب فإنه مع الفجور وهما في النار." Takuti olehmu akan berdusta itu, maka bahwasanya orang yang berdusta itu beserta orang yang berbuat maksiat. Dan keduanya itu di dalam api neraka. Dan sabda Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam, "إن الكذب باب من أبواب النفاق." Bahwasanya dusta itu satu pintu daripada beberapa pintu munafik. Syahdan, terkadang dusta itu jadi wajib, dan terkadang dusta itu jadi mubah atau harus, boleh. Dan misal yang wajib itu seperti ia berdusta sabab hendak melaksanakan, melepaskan orang yang hendak dibunuh oleh orang dengan zalim. Ada orang handak membunuh, tapi nang dibunuh ni kadada salah, kadada dosa. Kita harus berdusta. Inya betakun, "Adakah di rumah nyawa si anu?" "Kadada," jar kita. Karena mun dipadahkan jujur, bunuhnya kena. Sedangkan nang cagar dibunuh ni kadada salah. Wajib kita berdusta. Atau hendak memeliharakan harta orang muslim, atau harta orang hendak dijumput. Kita tahu ini maling, padahakan aja bahwa ini harta unda, gitu. Awas nyawa maambil, bila nyawa maambil, kalahi lawan unda. Kada wani orang maambil, walaupun sebenarnya bukan harta seorang, tapi demi menjaga harta itu jangan diambil orang. Atau menjaga istri orang muslim daripada hendak dizalim oleh orang. Boleh berdusta. Padahal tiada lepas dan tiada terpelihara akan segala yang demikian itu melainkan dengan dusta. Jalan selamat daripada itu kecuali berdusta, maka wajib hukumnya berdusta. Orang selamat harus kita berdusta, harta orang selamat kita dengan berdusta, bini orang kita selamatakan walaupun dengan berdusta, maka hukum berdustanya itu wajib. Maka yaitu wajib berdusta. Maka misal yang harus berdusta itu seperti berdusta sabab handak mandamaiakan urang nang bakalahi dan urang yang babantah-bantah, atau mandamaiakan antara dua istrinya dan barang sebagainya. Maka jika tiada dapat yang demikian itu melainkan dengan berdusta, hanyar ampihan bakalahi, maka ia itu harus berdusta. Nah, jadi hukum bepender itu kita jaga. Muntung kita yang bahan bakunya adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kita jaga, jangan sampai nur Nabi Muhammad ini tasasalah kita gunaakan. Sidin itu menuntut kepada kita untuk dijaga. Nah, menjaganya di muntung jangan sampai berdusta dan jangan sampai mendustai orang. Bahasa kampungnya tuh baik baranai daripada boreh. Selihai-lihai tupai melompat, akhirnya mati jua. Kaya apa ja lihainya bepender, kena ada ja tesasalah. Baik begini, biar ja padahkan urang pendiam. Patung nih, jar. Mun kada patung jua kada perlu tersinggung. Tanang. Sini, ya, kada banyak bunyi kada. Nang banyak bunyi ni ya dagum, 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 gawinya kada telihat. Bah, kalau soal pandir, iya aja. Sebigi-bigi kada ada telihat gawinya. Oh, kalau ini jalanan supaya barasih, simbur lawan banyu, ditanami higanya dengan pepohonan, diandak ini, 5 tahun kada ada kalihatan nang jalanan rata, 5 tahun kada ada kalihatan anu pinggir bakebun, ada nih hinip ja urangnya tabangun masigit. Nah, hinip ja urangnya tabangun langgar, hinip ja urangnya mati. Artinya kada banyak bunyi tuh, cuma tanggawinya aja lagi. Kada terdengar bunyi, tapi jadi. Nah, itu muntung kita digunaakan larangan pertama, jangan berdusta. Mudahan kita berniat kepada Allah dan kepada diri kita untuk menjaga muntung ini jangan sampai berdusta. Nah, supaya jangan berdusta, jangan melakukan sesuatu nang cagar kita berdusta, cagar kita berdusta. Jadi mun turun ke majelis jam setengah 6, jam 6 bulik imbah isya, tuntung bulik ai lagi. Jadi mun bini betakun datang di mana, di pengajian, jujur, dasar kadada, kadada lurung berdusta, dasar turun ke pengajian. Nah, amun mintu pang bepadah lawan bini nih, kada pang bepadah, bakupiah, babaju putih, betapih, nurunakan naik kendaraan, tapi besimpang. Ya kan, tu kan cagar melakukan sesuatu yang cagar nanti berdusta. Kada menutup kemungkinan kena bini betakun, anu, ke mana? Ke pengajian. Apa tadi jar guru? Pokoknya menyuruh kebaikan, melarang kejahatan, ya kan? Nah, padahal kada turun kada. Tapi inya pintar, minta rekamakan lawan kawan. Jadi rekaman tu dibawa bulik. Nah, membiasakan berdusta tu kena akhirnya dusta-dusta nang gonol tu tegawi, telakuakan jadinya. Jadi mausahakan dulu gawi tu, unda ni bila bagawi nang ini kena cagar berdusta kada. Mun cagar berdusta kada, dah handak dah. Datang ke Pembatuan situ misalnya, survei nih. Bulik, tang mana jar nang bini, tadarus. Kan sudah karena menggawi nang kaya itu, nyata ai sudah berdusta. Jadi supaya jangan berdusta, jangan digawi nang itu. Jadi lalu terjaga muntung ni daripada berdusta. Nah. Satu, itu yang dilakuakan. Jadi nang cagar digawi dipikirakan ni cagar berdusta kah kada kah. Nang kadua, apalagi kita beisi kuitan, bah, ma, ulun ma ai handak ka anu. Nah, bujur-bujur bepadah handak ka anu tu. Jadi bepadahnya nitu menjaga dusta jua. Ulun ma ai handak ka pengajian, ulun bah ai handak ka pengajian. Turun ke pengajian. Jadi kadada lagi simpang situ kemari, pokoknya lawan abah tadi bepadah ke pengajian. Lawan mama tadi bepadah ke pengajian. Sampai bulik, datang bahabar pulang, ulun sudah datang ma ai, ulun sudah datang bah ai. Nah, imbung kuitan. Kena bilanya handak kemana pulang bepadah pulang. Jaka lawan kuitan lah, jaka lawan laki, kaitu jua tah. Paling kada nang sederhana aja. Ulun handak ke pasar, udah ai. Mbah tu pang jar nang laki, bulik ai lagi. Mana duitnya jar nang bini, maksudnya ulun bepadah tu jar nang bini, duitnya mana? Laki menuntutnya bila handak kemana-mana bepadah, bepadah ai nang bini ulun handak ke pasar, jar nang laki, sana ai nang bini nih. Kenapa jar nang laki kada sing tulakan, duitnya mana? Suruh nukar haruan lah, itik lah, papuyu lah, duitnya dada. Nah, tawakal aja situnya ke pasar jar. Kayapa caranya supaya dapat tu nyuruh bini mencontan ngarannya. Lagi anum ni am kita membiasakan jangan berdusta, itu aja sudah. Nah, pokok gawian-gawian nang ada di situ bau dusta, jangan habis. Nyanu pang, gonol dusta ni anunya, akibat kada bagusnya tu nah. HP tuh ngaran Usman. Yang jar nang bini, Usman nelpon. Padahal nang menelepon tuh Esah. Cuma dingarani Usman supaya bini kada tahu. An berdusta jua ngarannya. Usman napa Usman? Nah, tapi kita kan berniat sudah kada lagi, kada handak lagi berdusta. Lapah berdusta tu uyuh, lapah lawan uyuh. Kada nyamannya berdusta, tegang, tegang tadi pang. Taubat daripada berdusta, memohon kepada Allah, Allah yang menjagakan muntung kita, agar Allah menyelamatakan, menjagakan muntung ini jangan berdusta habis. Jadi dijaga, jangan sampai menggawi sesuatu nang cagar berdusta. Memang sederhana pang, jangan berdusta. Oh, sekalinya ngalih gawiannya. Nah, paling ngalih tu tahu kada ikam? Datang urang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guru, napa? Ulun guru ai handak minta duit. Nah, maka sorang nih ada duit. Julungi ya. Ni ibu. Isuk hari datang pulang. Guru, ulun minta duit. Julung pulang 5000. Sawat seminggu. Hari-hari iman bicara nih. Iman nang bicara. Semakin tinggi iman, semakin diuji. Hari kedelapan datang pulang. Assalamualaikum. Sebelum membuka lawang tu sudah si tuan rumah sudah anu yakin kada husnudzon lagi. Yakin, ini pasti minta duit. Ayo, amunnya imannya kandal kuat, bukai lawang. Apa kabar? Duduk. Ya, ulun ke sini tahu ja tahu pian. Ya. Duit ada misal 15.000, inya minta 5.000 dan memang dasar labihan 15.000 tu. Ya. Mun kada kuat iman dah anu bisa terdusta. Bisa terdusta, aturannya jangan berdusta, aturannya tuh. Kan itu ngalih maamalakan ikam kada gagampangan sidin ai. Nyaman lah kadanya nyamannya nang itu. Apalagi nang datang ni boyang baciri. Tahu dah kita ni pasti minta duit. Tahu dah kita ni pasti, pasti. Kada bakakasapan lagi, kada pasti. Kada gagampangan. Nah, itu di antara kelebihan seorang ulama, almarhum Kiai Haji Muhammad Sani, pendiri Pondok Pesantren Al-Falah. Beliau seorang ulama dan punya amalan yang susah untuk ditiru, kada pernah berdusta bila ada urang datang minta duit. Kada pernah, seumur-umur kada pernah. Kai, handak berhutang, julung. Mun ada duitnya, mun ada. Datang pulang, ulun handak berhutang, julung. Pak Haji, ulun handak berhutang, julung. Padahal ni sudah ni boyang baciri. Nyata kada bayar. Datang pulang, duitnya ada, julung pulang. Huh, kada gagampangan maamalakan nang itu. Nah. Mun kita wayah-wayah tadusta, tahu pang ni datang kada malang-alang minta 3 juta, 4 juta, pokok minta aja. Kada gagampangan amalan jujur, tiap tahun tulak haji sidin. Nah, nya hajat sidin tu geretek aja kabul. Karena sidin ngabulakan hajat urang tarus. Kita ngalih ka maamalakan itu, ngalih, bakal gagampangan nang kada gagampangan tadi mah. Minta duit jan mangurang atau ulun handak bautang, nah nang kaini ja, aku ada ja duit tapi ku indah mautangi ikam. Mbah itu nang jujur. Mun pian ada duit inya kanapa kada mahutangi ulun? Ai, unda ampun duit sasarah unda ai. Kada ada urang jawab kaya itu, pasti ada kena dusta nang terselip. Aku kada bisi duit, sudah. Kita nakalnya kaya itu tuh muntung nih, aku kada bisi duit. Padahal ada ja duit nih, cuma tahu dah nih lima kali dah behutang sing bayaran. Makanya kapang sedikit behutang. Sekali datang 30 juta. Sekali datang 20 juta. Sawat lima kali 20 juta berapa? 100. Datang nang kano, kalima, kaanam. Ulun ni guru ai kadada kalain lagi nah. Harapan impian, anu, bagus lo kalimat. Maka kebetulan inya datang tu sorang bisi duit di tangan 100 juta. Misalnya nih, inya handak behutang 20 juta, bisa tedusta. Aku kadada duit. Tolongi ja guru ai, ini pian aja nah, ulun yakin pian kawa menolongi. Kan muri kasap tu nya. Bawa sorang bisi duit dah. Jakanya tu lah nang jujurnya aja tu, ja paling kada jujurnya kaya ini ja nah. Aku ada ai duit tapi ku jujur, kada handak mautangi ikam lagi. Nah, paling kada kaya itu bapander. Kanapa pian kada mautangi? Nah, ada ja ikam kada bayar. Handak bahutang pulang lah. Bisa bakalahian sakolah. Bisa bakalahian ujungnya. Nah, maamalakan jujur ni kada gagampangan. Bujur ja pang sederhana amalannya. Urang masuk Islam tah kehimungan mbah dilajari Nabi dua kalimat syahadat. Napa amalan ya Rasulullah? Jangan berdusta. Sakalinya prakteknya dasar ngalih. Waktu inya menerima perintah tu, gampang aja. Inya kaini kah Islam ni, inya nyaman banar, jangan berdusta aja. Sembahyang kada disuruh, padahal nang ini orang peminum, pencuri, masuk Islam di hadapan Nabi. Apa syarat dan amalan supaya Islam ulun bagus? Jangan berdusta aja, jar Nabi. Baginya kadada melarang menjuntan. Islam nih. Kadada nang menyuruh nang tinggalakan anu minum minuman keras. Cuma inya ni memahami pandiran Nabi. Handak minum. Busiah Nabi betakun. Nabi ni betakun. Pas tadapat kah, di mana kah, di mana kah? Apa nang nyawa gawi semalam, jar sidin misalnya. Kawalah berdusta. Maka bila ketahuan Nabi minum, supan. Ketahuan Nabi mencuntan, supan. Lalu ampih mencuntan, ampih, nya kancang, imannya kandal, hatinya kuat. Ini iman ja lagi nang bicara, keyakinan ja lagi nang bicara. Han kita, apalagi di akhir-akhir zaman sekarang ini, ya Allah. Nang datang ke wadah kita ni nalah banyak nang berdusta. Maka kita tahu berdusta tu kada bagus. Tentunya pang mun sudah tahu berdusta tu kada bagus, aturannya kita jangan berdusta. Ni umpat jua berdusta. Assalamualaikum. Salam. Pina ngalih kasian bapander. Ulun ni guru ai. Kayapa yu ulun bakisah? Bakisah ja. Aku asal paham aja kayapa kah ikam bakisah. Asa ngalih guru ai jar. Kayapa aku mamaham kisahnya ja kadada. Anu, kayapa yu lah jar. Supan aja pang ulun jar. Kamu udah lambat banar. Ujung-ujungnya mana? Minta duit. Ujung-ujungnya. Sagan nang apa janya? Sagan bininya garing. Padahal kita tahu bininya tu mati. Bapadah inya datang mau maobati bininya. Tahu kalau kita bahwa badusta nih. Tahu bahwa dusta tu kada bagus. Akhirnya kita tu umpat jua badusta. Minta rela lah unda kada bisi duit. Padahal ada ai duit. Aturannya tahu sudah dusta tu kada bagus, orang jangan badusta. Tapi nang ngaran tababawa jua. Jadi apa bedanya inya lawan kita? Apa bedanya kita lawan inya? Han kada nyaman. Jangan badusta jar, dikira saku nyaman amalan nang itu. Ngalih. Maka muntung nang ini nang menyebabakan seberataan kena siksa dan azab kita sandang. Nang jurang bahari napa jar, mulainya badusta ditatah malaikat. Asa kadada jar nang kakanakan wahini malaikat di neraka, kan pintar jua inya. Ada malaikat di neraka, petugas khusus ngarannya Jabaniyah. Di mukanya penjaga pintu neraka tu ngarannya Malik. Seumur hidup Malik kada pernah senyum. Wajar, penjaga neraka. Nahap muha. Sekali aja pernah senyum ketika Rasulullah berkunjung ke neraka. Itu janya senyum. Artinya penyenyuman aja urangnya, cuman nih demi tugas. Nah, penyenyuman aja, cuma dasar tugas kada kawa ai. Anu ujar urang artis wahini, anu apa? Karena peran. Peran. Peran nang apa? Tuntutan peran. Nah, jadi dia malaikat nahap, wajar malaikat neraka. Datang Rasulullah bailang senyum, senyum. Jakanya kada senyum digayai Nabi, percaya aja. Jaka kada senyum tu digayai sidin. Berarti kan penyenyuman aja urangnya, cuma nih tuntutan tugas. Nah, kada kawa ai. Tugas. Bah, kada gagampangan. Ya Allah. Jadi pang jaku rancak lah jaka kawa tu lah hadir di majlis. Masalah apa aja insya Allah terjawab di majlis aja. Insya Allah bah. Nang datang bapikiran apa ja, turun ja ka majlis, insya Allah ada ja jawabannya. Nah, kecuali darurat kaya apa kah hanyar datang betakun aja. Cuma nang datang ke rumah-rumah tu rancak lah jarang ikam betakun ilmu agama tu jarang. Ujung-ujungnya pasti UUD. Ujung-ujung duit. Duit tu ujungnya. Maka tabaraung. Nang ngalih tu apalagi kam urang datang pertama julung amplop. Cing. Inya melihat. Kawalah bapadah kada baduit. Pernah tu kejadian. Aku datang urang, "Assalamualaikum guru." "Salam." "Lun julung ini ja guru ai, minta rela besalaman lawan pian." Bulik ai. Saat itu datang urang sudah, urang tu sudah datang, datang nang kedua melihat inya. "Nah, jadi hajat ulun ni guru ai," jar. Melihat sudah melihat. Yaqadhatan inya melihat. Dibari urang amplop 500.000, jadi jako kaya ini ja nah. Ikam karena perlu jua duit, kita bagi tiga aja duit 500 nih. Bagi tiga, berarti 150, berapa tuh, empat setengah lah. Nah, kaya ini ja sudah, ini duit duitku jako. Nah, ikam 150. Makasih guru ai. Nah. Ini gin kada cukup pang guru ai. Han, masih ja inya purun lagi ngomong tu nah, mauji iman sorang nih. Ah, bujur jua inya dasar parlu, kasian kada kegampangan. Cuma Allahu Akbar, arwah abah itu sudah memberi pelajarannya, cuma sorang aja lagi, nak jar sidin. Rajaki itu sudah betulis. Kaya apa aja ikam tu menyinyimpani, mun dasar ampun urang takaluar. Kaya apa aja jar sidin. Kada kawa menyangit, kada kawa, kada kawa. Simpani ja papuyu dalam lemari, mun tulisannya dasar papuyu tu ampun urang makannya. Kaya apa kah lurungnya ada tu. Tang melihat urang ka dapur, sorang asik muka lawang lemari dapur, ai papuyu. Asa kacar aku jar. Mintalah ja, nya purun. Dasar tulisan inya. Kada kawa. Sama kita jua tuh. Sut. Eh, jar, singgah setumat jar. Singgah kita. Makan soto. Dasar tulisan kita di situ makan soto. Roko bindah. Kawa. Sama urang jua. Ada kita ni locok batang dikiau kawan. Alhamdulillah jar, rezeki kada dikira-kira. Oh, kita. Ini kita. Pang urang masuk wadah kita. Sampai nang tamu tu baucap, "Di sini ledeng kada jalan kajinya." Artinya banyu kada sing kaluaran nih. Jakanya tamu datang banyu dingin kah, ya Allah. Nah, banyu teh kah, banyu kopi kah, banyu kopi susu kah, nah, setrup bees kah, setrup besusu kah. Oh, susu, setrup udak, oh, susunya nang sapaparapat sen anu cangkir. Gampang buati setrup sedikit, andak es situ, buh, areh sing panasan, kada kanyaman urang bulik. Han, maka baucap pulang, "Jangan jara lah," jar, "menjulungi susu." Han, aturannya nang ampun rumah nang baucap, "Jangan jara baelang ni," kada nang tamu nang baucap, "Jangan jara mengiau unda lah," jinya. Han. Takiau nang raja makan. Tulisannya, tulisannya. Kita lihati ja dasar tulisannya. Nah, cuma ya, dahanu. Han, duit tu di lemari misalnya lah 10 juta. Kita kada tahu tulisan 10 juta ni ampun sorang ni berapa, kada tahu. Bisa aja 10 juta tu habis ke urang lain, sorang kada dapat. Bisa aja 10 juta, 100 ribu ja nang saampun sorang, nang sisanya pun urang. Bapang duit sorang jua nang sorang makan, kada nang di tangan sorang ni, nang di tangan urang. Rezekinya sorang tu di tangan urang. Ka warung, kada usah guru ai jar, ulun ja mambayari, padahal sorang ada duit. Tapi nang ngaran tulisan, ya kadang-kadang bilanya sudah nang di warung tu makan, bang, kukaluarakan 500, tak, bandak bedahulu. Sudah, nah, bayari bedahulu. Kenapa guru jar bedahulu jar, makan ja balum jar, ya. Aja jaku ingkuti, bila labihan, maksudnya suanya. Bila kurang bapadah. Sedangkan nang kaitu tuh, datang tuh, udah tuntung dah makan. Habis, anu, berapa tadi jaku? Mambulikakan 500. Kenapa jaku? Urang tu guru ai maancam. Bilanya sidin manakuni, bulikakan 500, bila ikam kada mambulikakan, kuhancur toko ikam ni. Jaka misal, ni kujulung sudah 500 ni kujulung, nah, balum lagi kududuk di kursi, datang kujulung dah, nah. Nah, jaku, aku minta makanan, aku minta minuman, jadi kita kada usah baakat-akatan lagi, minta, kada bisa ai. Ini kena hitung harganya bahasa, udah basadakahan aja, aku minta aja jaku. Bisa ai. Aku julung, tabulik duit. Mbah tu ada pulang, nah, ni amplop jar sidin. Baamplop pulang. Astagfirullah, jaku 500, amplop buka sejuta. Kada tentu lagi, bulik ke rumah, ada urang, ini urang. Amplop tadi, nah, jaku, sejuta. Kada jadi ampun kok, 500. Mbah tu pulang, anu, sabun habis jar. Anu, habis. Nah. Jadi, 500 nang aturannya duit sate misalnya, atau duit soto, atau duit nasi, sakalinya taka sabun. Kada tahu kita, kita kada tahu. Ni tulisannya ni nangapa? Tulisannya ni nangapa? Mudahan Allah nolongi kita. Mudahan Allah menjagakan muntung kita. Karena menjaga Nur Muhammad ini hukumnya wajib. Menyayangi Nur Muhammad ini hukumnya wajib. Mencintai Nur Muhammad ini hukumnya wajib. Arahakan, bimbingakan. Itu yang lalu kita ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Itu doa kita, ihdina. Minta kita diarahakan, minta kita ditunjukakan. Lalu jalannya supaya kita ini, Nur Muhammad ini, aktif dan bagus di jalur nang pas. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin. Bekerubut dengan orang saleh, bekerubut dengan orang baik-baik. Paling kada kena tepalit-palit. Mun ketuju bakawan lawan bubuhan bedusta, jadi bedusta. Ketuju bakawan lawan bubuhan nang jujur, insya Allah jujur jua. Nah, itu tadi hukum bedusta tadilah, ada hukumnya haram, ada hukumnya wajib, ada hukumnya mubah. Kada berataan jua bedusta tu salah, tapi kada berataan jua bedusta tu bujur. Cuma nang handak kita praktekakan di diri kita dan masing-masing, mun kawa jangan bedusta. Bahkan besenda gurau pun jaka kawa jangan. Kenapa? Mahalabiu tuh. Itu kan termasuk daripada model setengah bedusta jua. Sian urang datang. Duduk, kupiah putih, bebaju putih, betapih. Imbah asar kemarian pang. Datang ai urang. Imbah asar kena lah kemarian jar. Ini imbah asar dasar kemarian pang. Cuma nang dipandiri ni kada paham. Datang kasian, bakupiah putih, babaju putih, betapih. Aduh. Sapaparapat jam yang betakun dalam tuan rumah. Unda aja kana diundang jar. Ha? Urang bahabar aja, kada baundang kada. Urang bahabar imbah asar kamarian. Imbah asar tu sore maksudnya. Urang Halabiu tu menyambat kamarian tu sore, sore tu kamarian. Kena malam kita bajajarangan jar. Oh, mancap datang sian baisa. Makan kada, minum kada, mengosongakan lawan parut. Imbah isa duduk, setengah jam duduk kadada nang dijarang-jarang. Kiraan gumbili kah nang dijarang, kayanya kada. Betakun ai, apa nang dijarang jar? Kada, nyawa di sana, unda di sini jar. Jadi bajajarangan duduk nih. Kada lah urang sangkal. Sangit urang. Kita lah imbahnya isa kena bajajarangan jar. Dikira menjarang gumbili kah? Kayanya bajajarangan duduk ja. Selawas seorang bejual piring ni kadada hujungannya jar. Nyata ai piring, piring tu bulat. Datang di mana ada hujungan? Hati-hatilah bejualan anu jar, mie goreng di parak kuburan. Biasanya jar urang nang bejual anu mie goreng di parak kuburan tu pasti diharunya. Jadi nang bajualan ni takutan nih, kasian bajualan di parak kuburan, kalu pina diharu nang dikubur pahamannya nih. Padahal maksudnya bujur aja pang, bila urang bajualan mie tu pasti diharunya dulu. Mun kada diharu, datang di mana masak mie? Sian urang tebunguli. Mudahan Allah menjagakan kita. Mudahan kita handak muntung ini seaktif nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muntung ini kita melihat bahwa di dalam muntung ini ada nur, di telinga ada nur, di mata ada nur, di hidung ada nur, di tangan ada nur, di kaki ada nur. Nurun ala nur, yahdillah may yasha. Mudahan, mudahan Allah Subhanahu wa taala menjagaakan kita seberataan. Nah, jadi, dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin. Jadi orang-orang tasawuf itu mereka berarah kiblat kepada di antaranya ucapan Imam Al-Ghazali. Jadi kalau masalah ibadat, masalah amalan, amalan tasawuf, mereka kiblatnya Imam Ghazali. Nah, kalau masalah amalan hati, tasawuf nih, mereka kiblatnya Ibnu Athaillah. Itu aja. Jadi arah pandangan mereka bila masalah amalan-amalan tasawuf, karangan Imam Ghazali semuanya. Nah, bila masalah hati, tasawuf nih, hati melulu hati, itu amalannya adalah Ibnu Athaillah, tentang rasa, tentang makrifat, tentang mengingat Allah, tentang fana, tentang baqa. Nah, itu Ibnu Athaillah ampun wilayah. Imam Ghazali, nah itu ta, mulai dari amalan johir, napa ini itu termasuk jaga muntung, jaga mata, jaga telinga, seberataan, sampai syukur, sabar, ridho, dan lain sebagainya. Sampai istilahnya kebersihan hati. Nah, adapun makrifat, nah itu tuh urusannya Ibnu Athaillah. Lalu orang bahari mulai dari kitab Bidayatul Hidayah ya nang dimelayuakan Hidayatus Salikin, kena ada kitab Arba'in, Minhajul Abidin, kena naik sampai Ihya Ulumuddin. Itu bimbingan Imam Al-Ghazali. Sampai para habaib, para ulama, para wali bilang, "Wa bi Ihya Ulumuddin tahya qulubuna." Kami dengan membaca Ihyanya Ulumuddin, hati kami ada kehidupan. Dulu kami punya kehidupan johir. Johir ja bisi. Bisi johir ja. Johir tadi pang. Nang ngaran hidup tu perasa kami makan, minum, kawin. Bisi rumah, bisi mobil, bisi harta. Itu pang sudah hidup. Bilanya bisi baras, bisi banyu, bisi bini, bisi rumah, bisi mobil, itu pang hidup. Sekalinya nang ngaran hidup adalah di dalam hati. Dan hati kami jadi beisi kehidupan dengan sebab membaca Ihyanya Ulumuddin karangan Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali dicintai oleh Rasulullah, disayangi oleh Rasulullah, disayangi oleh sahabat yang empat. Ada urang bahari menyambat-nyambat lawan Imam Ghazali, lalu bemimpi. Imbah bemimpi, lalu di saat mimpi itu betemu dengan Rasulullah dan para sahabat. Waktu itu Rasulullah menyuruh Sayyidina Abu Bakar membaca karangan Imam Ghazali. Kemudian disambung oleh Sayyidina Umar, kemudian disambung Sayyidina Utsman, sambung Sayyidina Ali. Kemudian istilahnya Nabi ngomong, "Nih siapa yang membaca ini?" Pas ketika mengisahkan tentang Rasulullah. Panjang lebar karangan Imam Ghazali mengisahkan Rasulullah, jar Rasulullah, "Nih siapa yang nulis ini?" Mereka semua ini Imam Ghazali yang menulis. Panggil Imam Ghazali, panggil. Disanjung oleh Rasulullah, dipuji oleh Rasulullah. Lalu jar Nabi, "Kaya apa keadaan orang yang menghina dan menyambat lawan Imam Ghazali ini?" Akhirnya didatangkan orang itu dan inya pun dihukum. Dalam mimpi itu dihukum. Lalu akhirnya kebijakan daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, maka orang itu dicambuk. Lalu setelah dicambuk, bangun dia daripada tidur karena sakit dalam mimpi karena dicambuk itu. Saat terbangun, bekas cambukan dalam mimpi masih bebekas di belakangnya. Tapi untung dia taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada mahapak Imam Al-Ghazali radhiyallahu an, dan malah ketemu sama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Artinya, urang handak baik tadi lah, urang nih handak baik, ada-ada ja lurungnya, ada-ada jalannya. Ngaran handak baik, kada kawa ai. Jadi, nah, termasuk kitab Hidayatus Salikin ini sama Sairus Salikin, tuh, karangan Syekh Abdus Samad Palembang jua, itu adalah keterangan Melayu daripada Imam Al-Ghazali jua. Kan jadi nang penting kitab tu beguru, itu aja sebuting, jangan baca seronganan. Mun membaca seronganan, ya kena camuh. Kambing haram. Urang kumbang. Haramnya kitab Melayu. Kap mim ba eng. Urang kumbang haram. Inya membaca kambing. Oma timpasinya kambing semuanya. Kitabnya ada jar, tasalah baca, kada beguru. Ya nang kisah almarhum guru bahari, habbatun sauda syifaun min kulli da. Jintan irang itu obat segala penyakit. Apa aja bentuk penyakit dimakan jintan irang. Ngaran kitab tu kalalawasan kada dibuka, dimakan gagat, habbatun sauda, maka gagat tu maigut pas di higa titik ba tuh. Lalu model ya, dua titik. Lalu inya membaca seronganan, hayyatun sauda syifa min kulli da. Tadung hirang obat penyakit. Lalu tasalah ai memaham. Kada beguru. Urang habbatun sauda, karena titiknya dimakan gagat, sebuting ada tambahan beluang, lalu ya nih nyata ya. Lalu ai hayyatun sauda, ular hirang ya tadung. Syifa min kulli da. Maka dasar bujur, cari inya ular tadung. Ampih lalu garing, mati. Kada kawa mun kada baguru. Wah, S1, S2, S3 tu mun kada kuliah maulah dapat. Kada harapan. Kadada pangkat ulama tu didapat dari nukar buku, baca, tuntung, timbul bacaramah. Bisa, latuy, latuy. Jadi kawannya bingung, jadi guru kah wahini nitu jar. Di mana ada titel tu didapat ada ijazahnya, ya Allah, kada gagampangan pang. Wah, sekolahan nang dunia gin kada mudah. Nang wahini kan titel ada MA, Lc, apa-apa lagi, dulu tu BA, apa-apa, nah, Spd, So, Sh, pokoknya macam-macam lah titel. Itu sekolah dulu beguru, ada dosennya, ya Allah, nyetang di mana? Buka. Tuntung nukar buku nang kuliah tuh. Bisa, tuntung paham. Se seorang ya. Apa aja nang kawan Se, sarjana enco. Iya, sarjana bebungulan deh. Kada beguru. Membaca kitab ni maginnya kada gagampangan ikam. Adalah urang mengaji Quran tu bisa tanpa beguru? Kadada, kadada gagampangan. Imalah jar, mereng sedikit membaca, mun kadada guru nang melajari bisa lah. Bismillahi majreha wa mursaha. Majreha. Mun kada guru dulu nang membacaakan, datang di mana tahu cenderung. Merengakan ya, membaca lalu. Kitabnya nang dimerengakannya, inya kada baguru. Coba urang belajar silat pasti ada gurunya. Wah, pasang kuda-kuda. Wah, ngahap. Mintu lah. Uyuh beduduk. Kada lihai. Ambil banyu. Haus. Kada gagampangan sidin nih, harus nang lihai. Mana? Pun. Tombak mana? Eh. Lading mana? Eh. Pisau mana? Eh. Nasi karing, ada nasi karing. Takutan. Belajar kungfu supaya membela diri nih. Ini kada belajar kungfu, bejalan. Cengang ai urang. Jurang manggepak unda, apa salah unda cengang? Apa cengang? Apa cengang ya? Jadi kada jar. Napa nya gepak unda jar nang urang itu? Tahi kah jar. Wah. Muntung. Wah. Nang ini kada tahu nang digepak diisi pistol dua. Apa nyawanya? Urang bisa kungfu lawan senapang, mana harat? Hah? Harat senapang. Dia pang, ker juga. Mati. Biar lihai. Ya kah? Nah, urang bisi sanapang lawan bom. Mana harat? Bom. Par-par adanya. Itu gin ada belajarnya dulu. Mun salah ikut. Bomnya nang diigut, kuncinya nang dibuang. Bom diigut, kunci dibuang. Dagui sorang nang hancur. Tasalah buang. Dagui, biar sejuta pistol matian. Ya kalo? Ada urang bapistol kada, babom kada, baudu ja turun. Ini paharatnya. Ditembak urang, luput. Dibom urang, selamat. Ditimpas urang, kada sampai. Kanapa? Nang mambom di Banjar, urangnya di Halabiu. Ini lading. Diandak ke tangan sini nah. Lading nih diandak ke tangan sini. Paham kah? Pagat. Tangan nih pagat persis. Lading sama tangan putus hubungan. Arti putus hubungan, lading kada mamagat daging, padahal lading bagapuk lawan daging. Bujur kah? Padahal nah, lading bagapuk lawan daging. Nah, gayatakan su pagat daging. Adalah jarak antara lading lawan daging? Kadada. Malah lading tinggalam dalam daging. Ujar Tuhan, lading sama daging kadada hubungan. Yang mamagat daging bukan lading. Maka putuslah hubungan lading dengan daging. Bukan lading nang mamagat daging. Daging pagat bukan dengan lading. Berarti lading sama daging jauh. Alabiu Banjar. Yang dekat siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa Allah dikatakan dekat? Pagatnya daging itu ulahan Allah. Karena ulahan Allah berarti pagat sama Allah behubung. Allah sama pagat behubung. Besatu, behubung. Allah sama pagat behubung. Arti behubung, yang meolah pagat ini bukan lading tapi Allah. Kalau begitu Allah sama pagat ada hubungan. Daging sama lading putus hubungan. Siapa yang dekat? Nahnu aqrab. Kami lebih dekat dari dua urat nadi. Lebih dekat, kalimat lebih dekat di sini maknanya, kami, kata Allah, yang dekat, bukan lading. Kami yang parak, bukan lading. Nasi, nasi nih, nasi dengan muntung kanyang, nang manganyangi lain nasi. Nasi ini pagat hubungan lawan kanyang. Berarti nasi sama kanyang jauh. Allah sama kanyang parak. Di mana parak? Kanyang tu ulahan siapa? Ini tutup nama. Tutup cangkir nih. Nang maangkat tutup cangkir ni kan tanganku, adalah jarak? Kadada nah. Nah. Tapi tangan dengan tutup cangkir putus hubungan. Maksudnya, nang maangkat ini hasil jadi taangkat bukan tanganku. Berarti tanganku dengan tutup cangkir pagat hubungan. Arti pagat di sini jauh. Arti pagat di sini bukan tangan yang memberi bekas. Kemudian Allah lah yang menggerakkan ini tutup cangkir. Berarti taangkatnya tutup cangkir ada hubungan dengan Allah. Berarti yang dekat itu bukan tangan, tapi Allah yang dekat, bukan tangan. Maksud dekat di sini yang meolah gerak itu. Nahnu aqrab. Isim tafdil laisa min babih. Kami yang dekat lebih. Istilahnya bahasa dekat mun dua urat nadi itu masih tatatai. Lading tu lawan daging gayatakan. Nah, tinggalam daging, lading di daging. Tinggalam, tinggalam tu alahan pada dua urat nadi. Tinggalam, mun dua urat nadi masih batatai. Lading lawan daging putus hubungan antara pagat dengan lading. Lading kada kawa meolah pagat. Pagat kada diolah dari lading. Putus hubungan. Jauh ngarannya. Nah, Allah lah yang meolah pagat. Berarti nang parak siapa? Berarti nang parak Allah apa lading? Hah? Nah, ya julun tadi urang tu menembak sorang, nang menembak di Banjar, nang ditembak di Halabio, kenalah. Itu keyakinan urang bahari. Peluru beliung, ujung pistol benih. Kayapa menembak lagi? Kan urang bahari itu kada bisi bom, kada bisi anu, bambu runcing. Bambu runcing musuh meriam, meriam tu kada sedidikit meriam, inya nu dagui inya, lu cucunya dagui. Tambur, ada nih kada, nah datang sidin dagui, dagui. Kada sampai. Kada ada lah banda sampai kada ada sidin. Yakin no, dagui, dagui. Unda mati umur unda di sidin. Habis saya. Tuha aja urangnya. Bang, ketek sidin melacung, meriam. Ada kita, nah, kebanyakan senjata ya tatakutan jua. Jelas ya, model bagaya aja pang lah, tapi pahami aja bujur-bujur. Hah? Kan ya tujuh urang bahari itu. Ilkong, biar lading. Nyata mana nang parak tu Allah, lading jauh antara obat, antara obat lawan sembuh masih nih, antara bibir dengan ucapan siapa yang dekat? Allah. Bibir dengan ucapan, karena ucapan bukan diolah bibir, bibir kada meolah ucapan, berarti antara bibir dengan ucapan putus. Arti putus jauh. Yang meolah ucapan adalah Allah, berarti yang dekat dengan ucapan adalah Allah, bukan bibir. Sedekat ini sudah bibir dengan ucapan, masih jauh, masih dekat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan paham. Nah, mudahan paham. Jelaslah. Minta salah kena bubulan. Bungut di kalambu mikirakan nang. Apa nang dipikirakan bini hantang-hantang ada diheraninya. Mikirakan nang ini ja. Ya Allah. Aku ni di masigit banar ikam. Jakanya kada di masigit, kucontohakan. Ini kada dekat masuk. Siapa yang nyamani? Allah yang dekat, kada nitu. Kada nang utuh longor nitu lah. Mun dua urat nadi masih betatai aja, betatai itu kada papa, ni masuk tinggalom. Tinggalam. Oh, kada gagampangan tinggalam, kada ting ulin. Tikas tinggalam ja gin sudah panjang, apalagi ting ulin. Tinggalam, galam, nang tinggalam kaya apa ikam? Masya Allah. Dahan paham berataan. Ya Rasulullah. Nah, jadi mudah-mudahan kita dijagakan Tuhan. Mudahan Allah memeliharakan diri kita, muntung kita terutama daripada nang salah-salah. Maka kita hendaklah maamalakan puji-pujian kepada Allah, membesarkan Allah, karena Allah lah yang dekat, yang lain jauh. Allah lah yang dekat, yang lain jauh. Allah lah yang parak, yang lain jauh. Maksudnya, yang maolah akan segala sesuatu hanya Allah, yang lain kadada nang kawa maolah, berarti pagat hubungan. Ke sini aja dulu. Minta ampun, minta ridha. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.